Buset, gua cari-cariin lu di mari. Ayo, ikut gua main. Mana? Oh, no, ke kebun. Nah, ini gua lagi jaga kambing. Kagak mabur kambing lu. Ayo kita ke kebun yuk. Kebun mana? Oh no, kebun anu Bang Pelor. Iya. Iya. Kali aja ada buahnya ya. Ada. Ayo. Ayo. Ayo deh yuk. Biarin dah. Apalagi kita petikin. Gua tinggalin kambing ya. Iya. Iya dah. Kagak agak mabur. Yuk. Ayo. Busetnya ayam. Udah 6 bulan kagak nelor-nelor kawinin. Mandul kali ini ayam ya. Sial bener. Gua udah dompanin. Makan lu banyak nelor kagak lu. Cuek banget lu. Naik nyok. Ini susah pagernya. Tuh rewel banget lu. Lu apa aja susah. Kemarin gua bisa. Ini jaronya melewat-mewot. Nah, kalau ini rubuh ini lu. Susah juga ya ternak ayam ya. Gua udah habis banyak duit gua. Ini ayam kagak nelor-nelor. Wah, musuh gua nasi kisut masih penyok. Enak lo sekarang lo ya. Tungguin lo ya. Oh, no, buahnya di dalam sono. Ya, gua tahu. Ini kan jaronya begini nih, Tut. Ah, lu emang lo kagak ada usahanya lu mah. Begitu aja kagak becus lu. Susah. Ya, lo kan. Aduh, Bang. Cakep juga tuh lo. Aduh, aduh, Dari kemarin emang gua tungguin lo ya. Gua lo. Nah, mau lari kemana lo? Aduh, ampun, ampun. Ini Aduh, Bang. gua sini lo. Aduh, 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 Lu sini lo. aduh, aduh. Lu berdua udah gua tunggu dari kemarin, apes lu sama gua sekarang lu ya. Sekarang lu berdua kena lu sama gua. Kena berarti. Kemana lu? Hah? Berarti kena saya ini, Bang ya? Iya kena lu berdua. Kalau berarti kalau karena saya jaga dong. Tuh, jaga abang. Jaga saya, abang ngumpet. Iya ya. Iya. Gantian nih, Nyok. Iya. Iya. Abang ngumpet nih, saya jaga berarti. Berarti gua ngumpet nih. Ngumpet dah. Ngumpet, Iya. gantian. Iya. Saya hitung ini nih bagaimana? Ayo buruan. Ya udah. Tapi lu jangan cepet-cepet ngitungnya ya, bener ya? Nah, iya beres. Udah buruan. Awas lu, kalau ngitungnya cepet-cepet lu. Nah, cepetan nih, saya hitung nih, saya hitung Iya. nih. Ya. Saya hitung nih, atuh. Ntar dulu, ntar dulu, gua ngumpet dulu. Ya udah, buruan. Tunggu ya, lu jangan cepet bener lu ya. Iya. Iya. Jangan cepet-cepet lu. Atuh, tungguin. Dua. Atuh, dua. Dua. Tuh, dua. Dua. Tuh, dua. Desi. Lu mau ngapain sono? Aman di sini nih, kagak bakal ketahuan mah. Penyok masih kisut pasti. Pasti aman. Lah, ngapa gue jadi nurutin dia berdua ya? Wah, ya, sial dangkalan, penyok, kisut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gua buat promos lu berdua. Ya, namanya juga habis mangan kambing, Be. Iya, Be. Kambing. Pasti belum pada sholat lo ya? Hah? Belum. Sholat dulu sudah. Wah, bau perengus udah baru masuk nih. Oh, sholat sholat, buruan. Lu liat mana lu? Di sini katanya suruh sembahyang. Lu liat belakang. Buset, badan gua perengus ngeliat ruang tamu. Lu liat belakang lu. Salah aja, salah dulu. Badan gua bandut lo lewat aja. Ini jadi anak juga. Udah tahu babanya pengen banget turun ranjang. Bangetan banget ah. Gua kan pengen ini banget ini. Pengen banget gua ini. Lah, si Miri bener-bener dah. Dah. Aduh. Gua mau duduk salah, gua tidur salah. Gimana yang enak ya? Kagak ada yang mikirin banget gua. Apa itu? Tahu, rumah aja. Lihat tuh, lihat, lihat, lihat. Bangetan. Bangetan. Ini kagak tahu bapaknya apa ya? Bangetan banget. Gerah. Astagfirullahaladzim. Agak tau gue lagi sewot apa? Lah engkau ngapa? Ya tadi uring-uringan aja. Iya. Baba lu no kagak ngerti banget. Lah timbang gue mau turun ranjang aja kagak ditulungin. Kebuangatan banget sih Bapak. Pergi sana lu berdua. Tahu apa lu bocah? Mah. Be, Ono kok ngapa? Ya. Ngedumel aja. Percuma deh gue terangin. Agak kedumen otak lo, bener. Agak nyampe. Udah pada sholat belum? Belum. Astagfirullahaladzim. Udah lah, sholat dulu pada sono. Nah, sini Be ya. Ya Allahu Akbar. Sholat, sholat. Ya. Apa sih? Bantuin gua dulu. Ngapain? Oh, nolongin kong gua. Oh iya. Iya. Tolongin itu, ngomong lu. Iya. Ayo. Kakinya lu kakinya. Ya. Apa-apa nih? Hah? Lu pada mau ngapain? Kurang ajar pada. Lu lagi berdua lagu-laguan. Pakai gua. Lu juga pada nih. Ah, ilah, ilah. Tahu apa sih lu pada berdua? Lah tadi katanya kong minta tolongin turun dari ranjang. Iya. Lu kagak paham anak baru pada kemarin. Gua turun ranjang, gua pengen kawin lagi sama adanya nyai lu pada. Paham lu pada? Buset. Kawin lagi. Hebat deh.